Maluk rona-na'in Rádiu Nasionál no haree-na'in GMN TV. Ita sorumutu fali iha loron kmanek ida-ne'e, ita haklean tan ita-nia an ho Sagrada Eskritura, ho liafuan Maromak nian. Atu ita bele tama kle'an liu ba ida-ne'e, uluk nana'in ha'u konvida ita hotu atu rona hamutuk Sagrada Eskritura, ne'ebé mak ita sei foti husi Evanjelista São Mateus nian. Tuirmai, Jesus ko'alia ba ema lubun boot no ba nia eskolante sira dehan: Eskriba no farizeu sira tuur iha Moisés nia kadeira. Ne'e duni simu bá hodi halo tuir buat ne'ebé sira dehan ba imi, maibé keta tuir sira-nia hahalok. Basá sira ko'alia maibé la halo. Sira futu naha todan no susar atu foti hodi tau ba ema sira-nia kabaas, maibé sira rasik la book nia ho sira-nia liman-fuan ida. Sira halo buat hotu atu ema haree sira. Nune'e sira kesi fita boot ida ba sira-nia rentoos hodi hanaruk sira-nia tais ninin. Sira kaan atu tuur iha fatin uluk iha festa sira hodi buka tuur iha oin iha sinagoga laran. Sira hakarak ema kumprimenta sira iha prasa hodi bolu sira Rabi. Imi fali keta husik ema hanaran imi Rabi, basá imi-nia mestre ida de'it, no imi hotu mesak maun-alin. Keta bolu ema ida aman iha rai, basá imi-nia aman ida de'it ne'ebé iha lalehan. Keta husik ema hanaran imi mestre, basá imi-nia mestre ida de'it, Kristu. Ida ne'ebé boot liu iha imi leet sei sai imi-nia atan. Ida ne'ebé foti an, Na'i sei hatún nia. Ida ne'ebé haraik an, Na'i sei hahi'i nia. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Umildade la'ós liafuan ne'ebé foun iha ita-nia tilun. Dala barak ita rona, ita sempre ko'alia fila-fila. Ita mós sempre ezije ema atu haraik an ka umildade. Dala barak iha ita-nia asaun prátika, liafuan umildade ne'e dook hosi asaun konkretu umana ninian. Realidade ohin loron ne'ebé ita hasoru, liuliu iha ita-nia sosiedade, iha ita-nia família, iha ita-nia nasaun ka iha fatin ne'ebé ita iha bá, ita sempre haree katak liafuan umildade dook hosi ema nia atensaun. Ita haree konflitu sempre mosu iha fatin-fatin. Runguranga sempre mosu iha fatin-fatin. Funu, injustisa no hahalok diskriminasaun sempre ita hasoru, ita rona no ita hetan iha fatin ne'ebé de'it. Krize sosiedade ida-ne'e mosu tanba saida? Nia kauza tanba umildade seidauk hetan fatin iha ema nia an. Ita fila ba fé kristaun ninian, umildade sai nu'udar virtude ida ne'ebé prinsipál ba ita ema kristaun. Atu tuir Kristu, ó tenke umildade. Atu sai Kristu nia apóstolu, ó tenke haraik an. No haraik an ida-ne'e labele para de'it iha ita-nia ibun, maibé ita tenke hatudu iha ita-nia hahalok sira. Hatudu ba ema seluk. Ema fiar-na'in, ema ne'ebé hatene umildade. Iha ita-nia sosiedade, krize oioin, iha ne'ebá iha krize sosiál, krize polítika, iha krize barak ne'ebé mosu, no sempre akontese, nia kauza tanba ema difisil atu umilde. Liafuan umildade ka liafuan haraik an, liafuan ida ne'ebé fasil ita atu ko'alia iha ibun, maibé difisil ita atu tau iha prátika. Ita liga ho fé kristaun ninian, umildade sai virtude ne'ebé prinsipál. Atu bele umildade, ita tenke konsagra ita-nia an tomak. Ita tenke fó ita-nia an ho totál, totalidade ita-nia an ba iha Maromak. Tanba atu bele umildade, ita simu hetan hosi Maromak. Maromak mak bele kuda virtude umildade ida-ne'e iha ita-nia an. Atu bele haraik an, ita presiza sakrifika ita-nia an. Xave atu ita bele haraik an, ka atu ita bele sai ema ne'ebé umildade mak primeiru ita tenke haraik an iha Aman Maromak nia fatin oin. Haraik an iha ne'ebá atu hatudu katak ita ema ne'ebé kbiit-laek. Ita la iha kbiit iha Maromak. Ho rekoñese an ida-ne'e mak Maromak bele halo ita hetan kbiit, kbiit ne'ebé mai hosi Maromak. Ema ne'ebé haraik an, ema ne'ebé laran metin ba Maromak. Ema ne'ebé haraik an, ema ne'ebé hatene agradese ba Maromak. Ema ne'ebé haraik an, ema ne'ebé hatene loke an ba Maromak. Tanba ne'e, xave prinsipál no importante ba dahuluk mak ita tenke haraik an iha Maromak nia fatin oin. Segundu, ita tenke haraik an mós wainhira ita preokupa ho ema seluk. Jadi haraik an la'ós de'it sobre ha'u ho Maromak, maibé haraik an mós wainhira ha'u preokupa ho ema seluk nia prezensa. Katak ema seluk nia prezensa iha mós valór pozitivu ida ba ha'u. Tanba ne'e, iha ema seluk nia leet, ha'u presiza umildade. Umildade la'ós katak ita lakon ita-nia dignidade. Umildade ba ema seluk la'ós katak ita lakon ita-nia valór umanidade iha ema seluk. Maibé umildade atu hatudu ita-nia laran-luak, ita-nia kompaixaun, katak ita moris hosi Maromak ne'ebé mak ita hatudu liuhusi moris hamutuk ka partisipa iha ema seluk nia leet. Ba datoluk nian, sorumutu ho Kristu lori ita mós ba umildade. Tanba ne'e, atu ita bele haraik an, atu ita bele sai ema ne'ebé umilde, ita tenke sorumutu ho Kristu. Sorumutu ho Kristu ida oinsá? Ita-nia sorumutu ho Kristu liuhusi ita-nia partisipasaun iha ema seluk nia leet. Tanba ne'e mak dala barak ita sempre rona alter Christi. Ou tenke sai saseluk Kristu ba ema seluk ka sai saseluk Kristu nian. Entaun, iha ha'u-nia prezensa moris loron-loron nian, ha'u tenke sai alter Christi. Katak ha'u tenke sai saseluk Kristu nian ba ema seluk. Entaun iha ne'ebá, ha'u tenke lori dame, ha'u tenke lori pás, lori domin, lori liafuan di'ak, lori hahalok di'ak ba ema seluk. Tanba Kristu ezije ita atu sai di'ak. Kristu hakarak ita sai ninia apóstolu ne'ebé moris di'ak no halo di'ak ba ema seluk. Ba dala haat nian mak rekoñese ita-nia an katak ha'u ema ne'ebé kbiit-laek fora hosi Maromak. Pontu haat ida-ne'e atu mosu ita-nia fuan, uluk nanai ó tenke rekoñese ita-nia an, ka ita tenke hatene ita-nia an katak fora hosi Maromak, ka dook hosi Maromak, ha'u folin-laek ou ha'u la vale buat ida. Ou iha vida prátika nian, ita ne'ebé moris fora hosi Maromak, ita moris só loko an. Ita moris só egoízmu. Ita moris só fuan ne'ebé toos ba ema seluk. Ita moris só hakribi ema seluk. Ita moris ba ita-nia an de'it. Tanba ne'e, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál no haree-na'in televizaun GMN ne'ebé mak ha'u hadomi iha Kristu. Tempu atu ita moris hamutuk ho ema seluk, tempu ne'ebé importante tebes mai ita. Tanba ne'e, keta lakon tempu, atu sai saseluk ba ema seluk. Atu bele sai saseluk ba ema seluk, ó tenke hatene haraik an. Atu bele iha valór, atu bele iha dignidade ba ema seluk, ó tenke haraik an. Haraik an katak la'ós ita lakon ita-nia dignidade nu'udar ema, maibé haraik an atu bele manán reinu lalehan iha ita-nia moris loroloron nian. Tanba ne'e belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu, iha mundu modernizasaun agora, liafuan ida umildade ne'e ita bele dehan katak todan no difisil ita atu hamoris ita-nia an. Maibé la imposivel ba ita sira ne'ebé fiar iha Maromak. Tanba ne'e ita koko atu sorumutu ho Maromak liuhusi ita-nia orasaun sira. Liuhusi ita-nia orasaun sira. Atu nune'e iha ita-nia espasu da vida, Maromak sempre fó hanoin mai ita liuhusi ita-nia esperiénsia moris loroloron nian, atu ita haraik an iha Maromak nia futar oin, haraik an ne'ebé ita atualiza, ka ita konkretiza liuhosi ita-nia sorumutu ho ita-nia maluk sira. Tanba ne'e dala ida tan, mai ita loke ita-nia an ba Maromak, ita loke ita-nia fuan ba Maromak. Atu Maromak kuda espíritu ida-ne'e iha ita-nia an, espíritu umildade nian. Atu nune'e ita sai Maromak nia na'in de'it, ita hakbesik an ba Maromak, liuhusi ita-nia fiar ne'ebé ita hatudu ka ita valoriza liuhusi ita-nia moris loroloron nian.